Should have got a belt. Dauh dauh longx nyei fai? No? Dauh dauh longx nyei fai? Awesome. Okay, mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo oix Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo naaic jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo nyei lingh wuonh caux Ziouv Giduc juangc jienv ziangh. Mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Mbuo lomh nzoih daaih baaux nzung ceng Ziouv, bun mbuo oix Ziouv Giduc nyei hnamv, bun mbuo naaic jienv mbuo, bun lungh ndiev mienh hiuv, mbuo yiem Ziouv Giduc dongh diuh hnyouv. Ndortv naanc nzauh kungx zuqc ging-borqc, mbuo zungv maiv mengh baeqc yietc deix. Mbuo nyei lunx zornc diuh oix hnangv haaix nor dorh mbuo caux tin-dorngh. Mv baac nanv jienv Ziouv nyei mbuox, mbuo maiv dungx mangc naaiv mangc wuov, caux wuov hnoi Tin-Hungh oix porv mengh nzengc mbuox mbuo. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc ninh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei mbuox, maaih zeiv sueih mbuox la'guaih bieqc. Se gorngv meih nyei hnyouv hungh yienv, oix zuqc zorc caux meih nyei hnyouv. Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, ganh maiv dungx hnamv haaix mbenc sung. Kaux Tin-Hungh nyei jauv ninh gengh haih ceng mbenc nzengc. Yiem tin-dorngh nzueic haic nyei deic-bung, yie nyei Diex dorh yie caux ninh nzuonx biauv, dongh yie hiuv liuz nyei oix zuqc ninh gorngv mbuox mienh, yiem gu'nguaaic tin-dorngh se yie nyei Diex nyei biauv. Maaih norm hitv kuonx nyei dorngx. Maaih norm baengh orn nyei hitv kuonx dorngx, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Zuiz naanc maaih qaqv haih daaih. benx Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem naaiv norm dorngx bun mbuo njien-youh, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo norm dorngx dongh mbuo duqv buangh Ziouv, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv Yesu zuov mbuo wuov dauh, Tin-Hungh yiem hnyouv fungx daaih, dongh mbuo dongh zuov Ziouv wuov deix, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem naaiv norm dorngx mbuo duqv nqoi, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Yiem naaiv kuh maaih baengh orn njien-youh, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Ziouv Yesu zuov mbuo wuov dauh, Tin-Hungh yiem hnyouv fungx daaih, dongh mbuo dongh zuov Ziouv wuov deix, ninh jienv Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic zuiz a'hnoi nyei mienh gan sienx Yesu yiem naaiv zuov mengh. Ninh oix dorngx hnamv oix zuqc hnamv nzengc hnyouv, maiv jangx dorngx nyei, zoux bun kuonx hnyouv. Za'gengh nyei hnamv zungv maaih ziouc benx zaux kouv. Buangh hnyouv zoux zingh hnamv maiv zomc yaac maaih laaix zingh. Se gorngv hnamv, hnamv Ziouv zoux bun hnoi-hnoi, hnangv dorh biangh nqoi, zipv hnamv nyei njaaux, maiv gunv maaih hnyouv fai mbiungc nziaaux yaac zuqc jiex, sorc duqv wuonv maaih lamh hnamv zuqc baac hnoi ziux. Se gorngv maaih hnamv, lungh ndiev horngc lorqc. Se gorngv hnamv ih zuqc nzauh hnoi jiex daaih nyanc hnamv, Tin-Hungh nyei hnamv zungv maiv tuix bouh. Hnangv nzangc fiev jienv zuqc zorqv maiv duqv yietc liuz nyei yiem. Se gorngv hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv dorngx, maiv duqv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih guai yietv, maaih hnangv naaic baamh gen bung mbienv. Longc nzengc hnamv zuqc hnamv hnangv Yesu nor, ziex ganh nyei maengc yiem gu'nguaaic zeiv dorngx, maiv gunv ziangh hoc jiex daaih ndongc haaix lauh aqv. Hnamv maaih guai yietv, maaih hnangv naaic baamh gen bung mbienv. Fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Mbuo fongc horc deix cuotv. Yie mbuo yietc zungv daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv yie mbuo ih hnoi duqv Ziouv njoux baengh orn, weic ih hnoi Ziouv nyei dingh kuon hitv kuonx hnoi, yaac lungh yaac maiv maaih mbiungc aqv. Yie mbuo yaac duqv kuh yiem nyei ih hnoi. Laengz zingh Ziouv beu jienv yie mbuo yietc norm titv jiex norm titv, norm titv aengx duqv yietc zungv duqv nzuonx daaih gapv jienv baaux nzung ceng Ziouv. Maaih deix yaac mv duqv daaih yiem biauv, ninh mbuo maaih ninh mbuo zoux, maaih deix maaih baengc. Tov Ziouv ganh caux ninh mbuo dongh yiem yaac tengx jienv ninh mbuo dongh maaih baengc deix zorc ninh mbuo baengc, bun ninh mbuo haih duqv longx yaac bun ninh mbuo haih duqv nzuonx taux Ziouv nyei singx dinc baaix ceng Ziouv. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc, ih zanc yie mbuo baaux nzung taux ndaamv-dingh yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv fongc horc mv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv bun yie mbuo norm-norm leiz-baaix maaih mv deix zinh nyaanh daaih fongc horc bun Ziouv. Yie mbuo juqv hnoi zoux gong, sie hnoi yie mbuo dingh jienv baaix ceng Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Weic ih hnoi meih Ziouv yaac gengh dorh duqv mienh muoz doic, mbuo ganh jiu-baang doic gengh nzuonx nzengc daaih baaix ceng Ziouv, laengz zingh Ziouv, beu jienv bun yietc zungv duqv Ziouv baengh orn oc Ziouv aac. Meih Ziouv caux mbuo dongh yiem yaac ih zanc mbuo oix gapv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong, bun yie mbuo jiu-baang haih hiaangx jienv faaux, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv en oc. Ih zanc mbuo koi norm ziangh hoc yaac fongc horc zinh nyaanh laengz zingh dor-ziec dengv Yesu mbuox. Aamen. Ziouv Yesu nyei jiu-baang hnangv mborqv qaqv doix baengc. Ziouv Yesu zoux baeng bieqc Ziouv hingh. Dorh ziepc nzaangc jaax daaih ndaangc bun zuangx baeng daaih houh. Ziouv Yesu zoux baeng bieqc Ziouv hingh. Mbuo baaux hingh jienv nyei singx nzung, ceng hlo jiex nyei lungh zaangc diex. Mbuo baaux hingh mingh zoux eix mouc yaac maiv maaih hingh. Ziouv Yesu zoux baeng bieqc ziouc hingh, mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Yesu Giduc jiu-baang maiv dungx gamh nziex oc. Ziouv Yesu zoux baeng bieqc ziouc hingh, weic zuqc Ziouv ndaam jienv maanc zuiz yiem Ziouv zorng jauv. Ziouv Yesu zoux baeng bieqc ziouc hingh, mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Mbuo baaux hingh jiex nyei singx nzung, se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Se hoc jiex nyei lungh zorqv diev. Amen. Okay, diuh nzung heuc Ba'gi Yungh, yiem Singx Nzung Sou 23 zaang hnangv naaiv nor gorngv. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh mienh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caav haaix nyungc. Ninh bun yie bueix jiex mienv yiemx nyei dorngx, dorh yie yiem wuom-sienx nyei loz-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingx njiec daaih, weic ninh ganh nyei mbuox ninh yiem nyei yangh zoux hopv nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongz lingh hmuangx nyei horngc mingh, horngc. See, I messed up too, so you guys aren't alone. Yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav mbiaax caux ndaangc-ngau goux jienv yie. See, I messed up too. You guys aren't alone. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien, meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienv nzengc, buangv mienv nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv caux maanc gouv maanc doic. Muangx deix jiex wuov naamh mienh gorngv waac ih hnoi. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv bun yie nyei maengc maiv caav haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem mienh yiem nyei dorngx, dorh taux wuom-sienx nyei ndongc heng. Yesu bun yie nyei hnyouv hnyouv fingx jiex daaih, Ziouv ganh yiem yie yangh horpc nyei jauv. Maiv gunv maaih ziangh hoc zuqc yangh horngc nyei horngc, yie ginv bungx hnyouv Ziouv dorh yie. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux goux jienv yie. Ziouv longc biaav biaav caux ndangc ngau njaaux yie, yiem win-wangv nza'hmien, Ziouv mbenc ziangx nyanc hopv, yie longc hnyouv hietv yie nyei m'nqorngv. Weic Ziouv yie liuz hnamv, yaac korv-lienh yie mbuo. Ziouv bun yie nyei zanc buangh liouh cuotv. Ba'gi yungh Ziouv dorh yie caux ninh nyei guoqv, yiem guoqv caux maanc gouv maanc doic. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnamv puix duqv ngaengc ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie yangh horpc nyei jauv bun yie hnyouv, nyiemc fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnamv puix duqv ngaengc ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie yangh horpc nyei jauv bun yie hnyouv, nyiemc fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie nyei hnyouv nyiemc fingx jiex daaih. Ziouv zoux ba'gi yungh, Ziouv ziux gouv jienv yie, Ziouv bun yie nyei maengc maiv caax haaix nyungc. Ziouv dorh yie bueix njiec yiem yie nyiemv nyei dorngx, bun yie nyei hnyouv nyiemc fingx jiex daaih. Yie nyei hnyouv duqv fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnamv puix duqv nyiemc ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie yangh horpc nyei jauv bun yie hnyouv, nyiemc fingx jiex daaih. Haa^le^lu^yaa, yie baaux nzung ceng yie nyei Ziouv. Haa^le^lu^yaa, kungx Ziouv hnamv puix duqv nyiemc ceng, weic Ziouv ganh nyei cing-nzengc mbuo. Ziouv yie yangh horpc nyei jauv bun yie hnyouv, nyiemc fingx jiex daaih. Bun yie hnyouv nyiemc fingx jiex daaih. Aamen. Okay, zanc mbuo mbenc mbuo hnyouv muangx Ging-Sou, mbuo zipv fin-saeng faaux buoqc. Maaih deix gorngv laaic gorngv Janx-Taiv mienh aqv. Hello. Let's see. Okay. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnoi za'gengh longx haic buatc mbuo jiu-baang mienh muoz-doic buangv biauv nzengc. Laengz zingh Tin-Hungh. Yietc zungv a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh oc. O, yie zueiz jienv ndiev mba'nziu tiux haih mbongc mv mbongc nyei. Ceng Tin-Hungh. Za'gengh a'hneiv haic mbuo laengz zingh dor-ziec Tin-Hungh weic ninh mbuo nyei guanh, Tiffany mbuo guanh dorh duqv longx haic. Thank you, thank you. Yaac a'hneiv nyei duqv buatc mbuo gorx-youz mingh nziaauc Taiv-Guoqv, Laauv Guoqv nzuonx daaih, mbuo yaac a'hneiv oc. A'hneiv aengx zipv ninh mbuo. Welcome back. Thank you, thank you. Laengz zingh Tin-Hungh en, Ziouv za'gengh longx haic oc. Ih hnoi nyei sou, ih hnoi kuv fienx mbuo lomh nzoih caux jienv mangc gaax. Ging-Sou nyei waac gorngv mbuox mbuo, mbuo nyei m'zing mangc dingc Yesu. We must keep our eyes on Jesus. Mbuo m'zing mangc dingc Yesu. Dor-ziec Tin-Hungh nyei en, mbuo nyei m'zing hnangv nor haih mangc dingc mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei naaiv baamh gen maaih ziex nyungc bungx baeng mbuo nyei hnyouv, baeng mbuo nyei nqorngv-famv, baeng mbuo buoz zaux, mingh ziex bung ziex louc, mv baac mbuo m'zing hnangv nor haih mangc dingc mbuo nyei Ziouv. Mbuo maaih Ging-Sou lomh nzoih koi daaih caux jienv doqc mangc gaax oc. Yiem Hipv^lu Sou 12 zaang da'yietv taux da'nyeic yiemc oc. Hnangv naaic, mbuo maaih zorng-zengx mienh ndongc naaic camv weih jienv mbuo. Mbuo ziouc oix zuqc guangc yietc zungv torngv jauv nyei ga'naaiv, yaac guangc oix loc nyau jienv mbuo nyei zuiz. Yaac oix zuqc longc noic diev jienv tiux, hungx jienv mingh taux dingc daaih nyei dorngx. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv. Maiv zeiz longc, naaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv nyei en. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo baaux nzung ceng Ziouv liuz taux ndaamv-dingh. Yie mbuo gapv hnyouv gapv eix muangx Ziouv nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei doz yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Jiez gorn waac, mbuo gorngv loz-hnoi sienx longx nyei mienh hnamv jienv maaih norm zingh Tin-Hungh gomv daaih, mv baac weic yietc laanh mienh, se Me^si^yaa, Yesu Giduc. Weic sienx fim ninh mbuo duqv buatc Giduc. Weic Giduc ninh mbuo maaih lamh hnamv yaac maaih noic diev. Mbuo haiz jiez gorn nyei waac mbuox taux mbuo, mbuo sienx Yesu nyei mienh, sienx Giduc nyei mienh, loz-hnoi gan longx Tin-Hungh wuov jauv mienh fai wuov guanh mienh, ninh mbuo sienx longx Ziouv Yesu Giduc. Maaih norm hnoi ninh mbuo m'zing oix duqv buatc Yesu. Yesu za'gengh njiec taux I^saa^laa^en Guoqv, dongh gitv lungh ndiev nyei mienh m'zing duqv buatc Yesu, duqv haiz Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Ninh mbuo yaac duqv caux ninh juangc dieh nyanc hnaangx, duqv caux ninh bieqc bieqc duqv cuotv. Dongh guanh mienh duqv buatc Ziouv Yesu yiem gitv lungh ndiev. Dongh mbuo mv jauv mienh ni, ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo hnangv nor zoux, mbuo yaac duqv buatc mbuo nyei Ziouv Yesu nyei fai? Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo zuqc longc sienx fim, sienx yiem mbuo nyei hnyouv. Da'yietv, sienx Giduc nyei mienh oix zuqc tiux. Jangx jienv oc, mbuo sienx Giduc nyei mienh oix zuqc tiux. Ninh gorngv, every Christian must run into the race. Mbuo sienx Giduc nyei mienh mbuo oix zuqc tiux. Yiem naaiv baamh gen maaih norm zingh nyeic yie mbuo ndaangc zuov jienv. Yietc zungv tiux nyei mienh longc qaqv tiux, tiux taux dorngx ninh mbuo ziouc haih duqv zingh nyeic. Mbuo ih hnoi mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, mbuo zueiz jienv naaiv, Baulo fin-saeng gorngv mbuox mbuo sienx Giduc nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mbuo yietc zungv oix zuqc dongh hnyouv nyei tiux. Yietc zungv oix zuqc tiux, weic mbuo nyei sienx fim, weic mbuo nyei hnamv, weic mbuo oix weic Ziouv Yesu, mbuo zuqc dongh hnyouv tiux. Weic naaiv mbuo, se gorngv mbuo hnangv hnoi mbuo maiv tiux, mbuo guangc njiec, hnangv hnoi mbuo sienx fim zuqc haih ndortv njiec. Weic naaiv mbuo zuqc sienx longx mbuo Ziouv Yesu, mbuo nyei hnyouv, mbuo hnamv nyei jauv, hnoi-hnoi mbuo zuqc mborqv jienv jaax, tiux jienv, borngz jienv mingh wuov ndaangc. Tiux naaic maiv zeiz hungh hec. Zuqc maaih ziex nyungc daaih gengh borqc mbuo, maaih ziex nyungc mbuo zuqc guangc yiem nqa'haav nqaang, mbuo zuqc tiux taux dorngx. Da'nyeic, zorqv guangc hniev nyei ga'naaiv. Mienh muoz-doic aac, dongh haaix nyungc hniev nyei ga'naaiv? Ging-Sou gorngv dongh torngv jauv nyei ga'naaiv, hniev nyei ga'naaiv daaih baeng zuqc mbuo haih ndortv nyei. Mv deix naaiv mbuo zuqc zorqv guangc nqa'haav nqaang. Giduc mienh nyei maengc diev jienv tiux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo haiz hungh hec nyei fai? Sienx Yesu mienh naaiv hungh hec. Sienx Yesu mienh naaiv aqc jiex. Maaih mienh gengh borqc, maaih mienh daanh, maaih ziangh hoc mbuo ndortv hnyouv, maaih ziangh hoc mbuo ndortv sienx fim, maaih ziangh hoc mbuo haiz hnyouv namx, maaih ziangh hoc mbuo haiz guangc, maaih ziangh hoc mbuo zungv haiz mv oix daaih leiz-baaix. Maaih ziex nyungc bungx baeng mbuo nyei hnyouv, haih zorqv mbuo guangc jienv mv tiux wuov nyungc. Hnangv taaih nangh nor, mbuo taux mbuo souv jienv wuov mbuo mv duqv faaux, mv baac se gorngv mbuo bieqc taaih nangh mingh, mbuo gan jienv taaih nangh tor jienv mbuo mingh. Mbuo tiux se hnangv naaic. Se gorngv mbuo jiex maengx bung taaih nangh njiec maengx, mbuo mingh souv jienv wuov, mangc gaax mbuo faix yietc kaav ninh tor meih yietc kaav njiec. Mbuo zuqc tiux taaih nangh baeng jienv mbuo njiec, mbuo longc qaqv daaih haaix nor tiux jienv faaux. Se gorngv haaix norm ziangh hoc mbuo dingh, taaih nangh ninh tor jienv mbuo, za'naaic njiec ndiev mi'aqv. Weic naaiv mbuo nyei maengc, mbuo sienx Yesu mienh maengc, mbuo hnoi-hnoi mbuo zuqc tiux dongh mbuo aqc nyei jauv yiem mbuo hnyouv, yiem mbuo nqorngv-famv, mbuo hnamv nyei, dongh maiv horpc nyei, naaic mbuo zuqc zorqv tuix cuotv, zuqc zorqv guangc njiec. Ninh gorngv maaih yietc nyungc zuqc tiux taux dorngx, tiux dorng jauv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sien taux dorngx, sien taux jomc, sien taux nqa'haav laai, sien taux setv mueiz. Dongh mbuo norm seix mbuo nyei maengc naaiv, mbuo dingc hnyouv sienx Yesu liuz, mbuo zuqc sien taux daauh, sien taux mueiz, oix zuqc mangc jienv Tin-Hungh jauv, zuqc yangh taux dorngx. Mbuo sienx naaic nyei fai? Mbuo zoux nyei gong naaic, mbuo zuqc zoux taux ziangx wuov nyungc. Ninh gorngv tiux nyei mienh zuqv houx heng yaac daapc heh heng. Mv zeiz gorngv mbuo mingh tiux mienh mbuo lorz horpc zuqc daapc tennis shoe, mbuo mienh waac mv hiuv oc, tennis shoe, mv baac mbuo dorh boot daaih daapc jienv. Mbuo tiux duqv hingh nyei fai? Meih hnamv daaih tengx nyei fai? Mbuo horpc zuqc duqv lungh mueiz nangv T-shirt zuqv houx nangv, mbuo zorqv lui-siouv daaih buix jienv, nokv hniev nyei, mbuo tiux duqv nyei fai? Mienh gorngv mv gaux, aengx nyiex norm backpack jaa jienv nqa'haav. Mbuo tiux duqv hingh nyei fai? Ceix dangh jienv sie taux ndaamv-jauv, koi hnaangx koi wuom hopv. Mbuo zuqc suei aqv. Taux norm hnoi mbuo tiux mv hingh dieh dauh. Hnangv nor tiux nyei mienh naaic, ninh mbuo mangc jienv wuov ndaangc tiux. Ninh mbuo mv mangc nqa'haav nqaang. Se gorngv mbuo mangc nqa'haav nqaang nor, mbuo donx dien mi'aqv nyei aac. Haiz ba'zaux sietv mbuo dingh jienv nyaiv dangh mbuo donx mi'aqv. Weic zuqc Yesu mienh nyei maengc naaiv maiv hungh hec. Mbuo zuqc gan jienv Yesu nyei jauv yangh naaiv maiv hungh hec. Maaih ziex nyungc baeng mbuo ndortv yiem naaiv baamh gen. Dangh mbuo mangc taux oc, maaih ziex nyungc baeng mbuo ndortv naaiv baamh gen. Da'faam ginc oc, sienx Giduc nyei mienh oix zuqc mangc dingc Yesu. Mbuo zuqc mangc dingc Yesu. Tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn bun mbuo sienx, yaac oix bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv, yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv, maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei weic mbiaauc maengx bung. Mbuo mangc gaax Ziouv Yesu zoux nyei gong. Ninh mangc dingc ninh nyei gong dongh ninh oix zuqc zoux nyei. Ninh daaih cuotv seix naaiv baamh gen, Yiutai Mienh mv hiuv, laaic duqv ninh oix zoux hungh yiem naaiv baamh gen. Maaih ziex dauh mienh oix orn ninh zoux hungh, mv baac ninh mv zipv. Ninh gorngv ninh nyei guoqv se mv zeiz yiem norm baamh gen. Ninh nyei guoqv se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Ninh daaih norm baamh gen, ninh zuqc hungx jienv mingh taux ziepc nzaangc jaax. Naaiv se ninh nyei gong. Ziouv Yesu zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, ninh mangc jienv ninh nyei gong zoux. Maaih mienh orn ninh zoux hungh, ninh gorngv mv zeiz. Norm guoqv, norm lungh ndiev mv zeiz ninh hungh buonv yiem naaiv, mv zeiz ninh hungh douh yiem naaiv. Ninh nyei hungh douh hungh buonv yiem gu'nguaaic tin-guoqv. Hnangv nor ninh mangc jienv mingh taux ziepc nzaangc jaax. Naaiv se Ziouv Yesu nyei gong. Mbuo yaac oix zuqc hnangv Ziouv Yesu nor, hungx jienv, mangc jienv Ziouv Yesu mingh wuov nyungc. Ziouv Yesu nyei gong da'feix ginc hnangv nor, Yesu mangc jienv wuov ndaangc mingh. Wuov ndaangc se dongh haaix nyungc? Yesu mangc jienv wuov ndaangc mingh yaac maiv huin nqaang mangc nqa'haav. Ninh tiux mingh taux ziepc nzaangc jaax, nzunc baav mbuo tiux jienv mingh buangh zuqc kouv nyei sic, mbuo zanc-zanc jangx jienv Njoux Ziouv. Yesu maaih noic diev kouv diev mun jiex ndaangc mbuo. Ninh tiux jienv mingh taux jomc jauv. Mbuo yaac fih hnangv nyei oix zuqc tiux jienv mingh yiem mbuo wuov ndaangc, mangc dingc Yesu yaac tiux taux dorng jauv. Naaiv se Ziouv Yesu zoux nyei gong. Ninh mangc ziangx, zoux ziangx ninh nyei gong. Mbuo sienx Yesu mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc mangc dingc Yesu zoux nyei gong. Mbuo zuqc zuotc jienv ninh nyei gong zoux. Dongh Ziouv Yesu hnangv nor zoux, mbuo zuqc zuotc jienv wuov nyungc zoux. Mbuo mangc dingc Yesu mv dungx bungx ndortv Ziouv Yesu nyei gong. Ninh zoux ziangx, ninh hnangv nor ninh gong ziangx, ninh yiem ziepc nzaangc jaax daic, ninh oix zuqc mingh biopv jienv, buo hnoi ninh aengx nangh daaih. Naaiv se Ziouv Yesu nyei gong. Ninh zoux weic taux mbuo baamh mienh, bun mbuo baamh mienh duqv longx, bun mbuo zueiz jienv naaiv sienx Yesu mienh duqv longx. Ninh se mv zeiz zoux weic ninh, ninh daaih zoux weic mbuo baamh mienh. Sienx Yesu mienh zueiz jienv naaiv, ninh daaih daic weic mbuo, ninh hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ninh diev jienv zuqc mienh mborqv, zuqc mienh saac yie ninh, zuqc mienh tuiv nzueic ninh, zuqc mienh dorh cang nzopv ninh, diev jienv taux nqa'haav laai ninh daic. Ninh daic ziangh hoc ninh aengx gorngv joux waac. Ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv nyei gong ziangx aqv. Ninh gorngv, Zaangc Diex aah, tov meih guangc ninh mbuo mv deix yietc zungv nyei zuiz. Ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo mangc gaax mbuo nyei Ziouv Yesu hnyouv ndongc haaix longx, hnyouv ndongc haaix ndaauv bun taux mbuo baamh mienh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei yietc norm domh gong yie mbuox mbuo oc. Mangc joux waac dongh yie an jienv naaiv dangh muangx oc, setv mueiz waac, conclusion aac. Hnamv mangc gaax, Yesu gorngv mbuox mbuo, Se gorngv meih mangc dingc yie, meih haih yangh duqv wuom-minc. Bide yangh wuom-minc weic zuqc ninh mangc dingc Yesu, mv baac ninh zemh jienv njiec. Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, ninh zemh jienv njiec. Weic haaix diuc ninh zemh jienv njiec? Weic zuqc ninh gamh nziex caux mbungh mbienv hnyouv. Mienh muoz-doic aac, maaih ziangh hoc mbuo hnyouv mbungh mbienv, maaih ziangh hoc mbuo bungx ndortv Yesu, maaih ziangh hoc mbuo mv mangc Ziouv Yesu. Mbuo nyei domh gong se dongh haaix nyungc? Jiu-baang mienh muoz-doic aac, mbuo domh gong se maaih yietc norm domh mbaeqc, yietc norm domh mouz deic, mbuo gorngv yietc norm target, yietc norm goal, yiem jienv wuov ndaangc zuov jienv mbuo. Maaih norm hnoi mbuo duqv buangh Ziouv Yesu yiem wuov tin-dorngh. Maaih norm hnoi mbuo duqv buatc mbuo nyei Ziouv Yesu, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv se da'yietv norm mbaeqc, longx jiex nyei mbaeqc, mouz deic bun taux mbuo laanh laanh mienh. Da'nyeic norm mbaeqc, yiem naaiv baamh gen Ziouv Yesu Tin-Hungh oix bun mbuo duqv, se maaih norm mbuoqc zaangc nyei biauv bun mbuo. Mbuo ganh nyei leiz-baaix dorngh zeiz nyei hnangv. Naaiv se da'nyeic norm mbaeqc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mangc dingc da'nyeic norm mbaeqc, se yietc norm building dongh Tin-Hungh gomv daaih bun mbuo yiem wuov ndaangc zuov jienv mbuo. Norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc borngz jienv mingh, tiux jienv mingh, oix zuqc gapv hnyouv, gapv eix, gapv fim, gapv zinh, gapv nyaanh, mbuo cingx daaih haih zoux duqv. Se gorngv yie gapv gorngv taux ndaamv-jauv, mbuo mv dungx hnangv Bide nor. Bide gorngv mbuox Ziouv aah, gengh zien meih yie cuotv mingh buangh meih. Ziouv Yesu gorngv daaih maah! Ninh ziouc yangh jienv wuom-maenc mingh. Mingh dangh ninh yietv mangc wuov ndau, ziouc buatc wuom-laangc, ninh ziouc gamh nziex, ziouc ndortv jienv njiec aqv. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mbungh mbienv, mbuo mingh norm hnoi naaic mbuo mingh mv taux. Mbuo mbungh mbienv nor, da'yietv norm mbaeqc naaic mbuo zungv mingh mv taux tin-dorngh aqv. Da'nyeic norm mbaeqc mbuo mangc jienv Ging-Sou njaaux mbuo gorngv hnangv nor, mbuo mingh zorqv mbuo nyei mouz deic, dongh mbuo nyei goal, mbuo maaih norm building, maaih norm worship building, benx mbuo ganh nyei, yiem jienv naaiv Sacramento. Mbuo se gorngv mingh gau gorngv, O, yie hnyouv namx, yie mbungh mbienv, yie baeng cuotv, yie zorqv cuotv, yie tuix cuotv, yie zorqv nyei nyaanh cuotv, yie longc nyei nyaanh nzuonx. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo hnangv Bide nor zuqc zemh jienv njiec, hnangv Bide nor zuqc ndortv wuom. Ziouv Yesu daaih taux, Ziouv Yesu ziouc ken ninh cuotv. Mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc hiuv duqv norm hnoi naaiv, Saadaan gengh borqc mbuo. Maaih mienh yaac haih gengh borqc mbuo. Maaih ziex dauh mienh coqv gorngv, Meih mbuo naaic guanh mienh zoux maiv cuotv Tin-Hungh lorqc. Gan yie mbuo maah! Yie mbuo hnangv guanh naaiv maiv zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, baeqc baeqc zueiz jienv duqv yiem duqv nyanc. Yiem naaiv baamh gen, mienh muoz-doic aac, se gorngv hnangv nor, yietc liuz yaac mv benx mbuo nyei, zeiz hnangv. Se gorngv mbuo sauh biauv naaic, mbuo sauh jienv mingh, sauh taux haaix zanc yaac mv benx mbuo nyei. Renting, yeah. If you renting, year, 2 year, 3 year, 10 years, never belong to you. You never become ownership. You have to remember that. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo maaih norm dorngx zuov jienv, mbuo zuqc gapv hnyouv, gapv eix, gapv fiem zoux, mbuo ziouc haih zoux duqv. Se gorngv mbuo mv zoux, mbuo mv haih duqv, mbuo mv haih buatc. Mbuo mv seix, mbuo gox jienv mingh, mbuo haih zornc duqv ndongc haaix, mbuo zoux ndongc wuov. Zoux daaih, mbuo mv seix, mbuo m'zing duqv buatc, bieqc mingh duqv buoqc zaangc Tin-Hungh longx ziepc buon. Se gorngv zoux gau mbuo mv seix mv gaengh duqv, mbuo fu'jueiv wuov seix oix zuqc duqv. Mbuo fun-faqv wuov seix oix zuqc duqv. Zeiz hnangv. Weic naaiv mbuo mv dungx namx hnyouv, weic naaiv mbuo mv dungx bungx ndortv, weic naaiv mbuo mv dungx tuix bouc, weic naaiv mbuo mv dungx gorngv baeng cuotv nyei buonc. Zorqv nyei membership cuotv norm cuotv aqv nor. Maaih deix mienh gorngv, O, zorqv nyei membership cuotv aqv, weic haaix diuc? Ninh mbuo zemh jienv njiec hnangv Bide nor, ndortv wuom aqv. Ninh mbuo zuqc cau mienh daaih gorngv, O Ziouv aah, tengx yie! Nor Ziouv Yesu daaih ken mbuo cuotv aqv. Mbuo dongh norm hnoi mbuo hnyouv mbungh mbienv nyei ziangh hoc, mbuo hnyouv mv dingc nyei ziangh hoc, mbuo zuqc gorngv, Ziouv aah, tov meih tengx yie, bun yie haih sienx duqv wuonv, bun yie sienx henv daaih. Zeiz hnangv. Zeiz gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux, mbuo jiu-baang hiaangx jienv mingh. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang, bun ga'nyiec nyei mienh, ninh mbuo mangc jienv mbuo sienx Yesu mienh zoux njang, zoux dang, zoux jauv. Se gorngv mbuo zoux mv duqv, yietc dauh bung mingh, ga'nyiec Saadaan jatv mbuo hnoi naaic. Mienh muoz-doic aac, mbuo mv dungx zuov, mv dungx bun norm hnoi cuotv nyungc. Mbuo hungx jienv ndaangc tiux, mangc jienv mbuo mbaeqc buonv mingh, mangc jienv mbuo mbaeqc zorqv. Zeiz hnangv. Zeiz gorngv Aamen. Lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh haic Ziouv, zanc yie mbuo duqv haiz Ziouv nyei waac, orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor tiux jienv mingh wuov ndaangc. Liuz tov Ziouv bun yie mbuo caux Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx, bun yie mbuo haih hiuv duqv Ziouv nyei waac bungx hnyouv yie mbuo Tin-Hungh oc Ziouv aac. Dengv Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mbaengc singx hnaangx nyei cuotv oc. Ih hnoi mbuo jangx taux nyanc singx hnaangx se jangx taux haaix dauh? Jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax. Jangx taux mbuo Ziouv Yesu oc. Yaac laengz zingh ninh mbuo mbenc singx hnaangx nyei guanh, laengz zingh Faam Youz, laengz zingh Youz Ong, laengz zingh Naaiv Sux Youz, laengz zingh Zaih Youz. Meih mbuo ziepc zuoqv nyei hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Taux hnoi taux ziangh hoc mbuo mv bungx ndortv, yiem Tin-Hungh nyei gong-bou mbuo zoux ziangx, Tin-Hungh ceix fuqv bun oc. Zingh mbuo lomh nzoih. Gapv hnyouv daux gaux weic singx hnaangx oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Ziouv en. Ih hnoi yie mbuo yiem Ziouv biauv, Ziouv nyei singx dinc, yie mbuo mv haih la'kuqv Ziouv Yesu zoux nyei kuv gong yiem naaiv baamh gen, oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic weic taux yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, haaix zanc yie mbuo bouh norm singx hnaangx, singx njuov singx wuom, yie mbuo jangx taux Ziouv hnamv yie mbuo, daic weic yie mbuo. Zaangc Diex aac, yie mbuo dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux, maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liuz cuotv nyei nziaamv. Cuotv liuz Njoux Ziouv Yesu nyei nziaamv, maiv maaih haaix nyungc haih njoux duqv yie. Yie ziouc maiv kaux, maiv bangc haaix nyungc, kungx kaux Yesu liuz cuotv nyei nziaamv. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei hungh. Yesu longc nziaamv nzaaux nzengc yie zuiz. Yesu longc nziaamv liepc siang nyei waac. Yesu zuqc daaih bun yie duqv ziangh. Yietc liuz ceng Ziouv Yesu Giduc. Mangc maaih buonc ninh maaih ziux gamh nziex, gunv bungx hnyouv Ziouv maaih yienc nyei en. Maaih gunv duqv longx fai buangh kouv naanc, yie kungx kaux wuonx Yesu Giduc. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh nyei hungh. Kungx Yesu kaux duqv wuonx, mauv nyei mienh kaux Ziouv duqv henv. Yiem maanc sic ninh zoux Ziouv, hungh muoz-doic maaih haaix dauh gaengh duqv fai? Duqv nzoih fai? Duqv nzoih nor mbuo lomh nzoih maiv oc. Yie mv baac hoqc mv gaengh dorng lorqc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv se yie nyei sin, se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic jangx yie. Mbuo yietc zungv nyanc oc. Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Mbuo zungv jangx taux Ziouv Yesu, mbuo lomh nzoih hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh.